Yow, é como é pessoal, boas horas, nhos ser bem-vindo ali na canal. Já faz uns dias que nunca fazendo um live num vídeo ao vivo. Não sei na bate-papo, não sei qual é, vídeo só está a ser feito em direto. Então, bate acompanha, porque até chega gosta ali, tá tem reações de pessoas que tá acompanhando e ainda vai fazer comentário, tá tá fala de assuntos e aborda as questões diversos. Então, não sei qual é, nunca tem nenhum guião a priori. Nós que só tá chega, bate comenta, falando lá di undi ki bu sta ta tekla, mo ki, ya, di undi, bueno, di undi ki sta, kuse ku ta xinti, ki, ki asuntus ki bu ta kre pa nu aborda li, ok? Nhos é tudu ben-vindu. Uh, li sta fala Nilton Levy. Yo sei kual é, inskrevi nes kanal si inda bo é ina, ininscrito. Ininscrito, kela ka izisti. Uh, N ta aproveita pa N faze alguns reason di alguns vídeos. E ya, se sa, nu bai. Enquanto N spera nhos comentário. Brother, fonte correta. Na canal Comédia Sertão. Nhos inscreve, ah, tá aproveita e inscreve na canal, não sei qual é. Calma. O que que tá acontecendo aí? Você quer papá também? É isso? Quando os meninos vierem pra te dar beijinho, não é pra dar beijinho nos meninos. Fazer assim, ó. Com a mão de longe, ó. Beleza? Beleza. E fazer assim, ó. Beleza. Beleza. Isso, isso, ó. Sem beijinho, beleza? Beleza. Beleza, é isso aí. Aprendeu, o pai confia em você. Tá rindo de quê? Dar beijinho nos meninos. Pode isso, Arnaldo! Pode isso, Arnaldo. Che, aquela que teve filme, ó. Brother! Ah. Bravo. Será de onde é que vem essa água todinha? Rapaz, essa água é o seguinte, esse lugar onde nós tá aqui agora era um chiqueiro de meu avô. Aí ele pediu um fela da puta de um vaqueiro dele pra fazer um serviço pra ele. Ele fazendo um serviço com picareta, né? Aí sem querer ele deu uma, uma picaretada num cano que irrigava a plantação de gariroba de meu avô. O cano estourou, vazou água tudo, encheu esse poço aqui. Mas estourou, homem. Pessoal, nhos que sa ta odja-nu nu sta em direto. Uh, Zé dja comenta, fla boa tarde, mano. Boa tarde, Zé. Nhos sabe qual é. Bata txiga. Fla di undi ki bu sa ta tekla. Bo ki é novato, si bu é novato pa li inscreve nes canal maravilhoso. Faze tempo ki nu traze nhos, ki nu ka traze algun vídeo em direto. Staba envolvido na otus kuzas, ma dja nu sta li, ok? É nóis. Bate bate papo. Será que vai entrar? Que tristeza. Olhou pra alguém e pensou: o que passa na cabeça dela? Minha mamãe não consegue peidar. Ah, mamãe não consegue peidar. Tem um remedinho, filha? Tem remedinho. Então vamos comprar o remédio. Então vamos comprar o remédio pra mamãe. Vamos lá. Aê, pronto. O que que brother tá fazendo? Não. Vai dar merda. Vai dar merda. Vai dar merda. Tá quase. Tá quase lá, brother. Força. Tô conseguindo. Não. Amor, tudo que trabalho lá Como que é a pergunta que você tá me fazendo? O carro não tá marcando o volume do carro. O que que tem? E como que o radar pegou? Ah, que velocidade você tava? No zero. Você tava no zero. Não tá marcando, tava no zero. Aí Ele eu- não tá subindo. Aí o culpado é quem? Não, mas eu quero saber se pega, se, se pega mesmo assim. O miserável é um gênio. Gente, sabe quando você vai dormir na casa do seu amigo, ele, você, o seu amigo pega no sono e você não pega no cobertor com vergonha? Agora me diga, cadê a Erika? Aí pegou minha cortininha, tá aqui enrolado de bichinho. Sensor da minha mãe socorro. Gente, é sobre sempre é, ver o lado bom da vida, né? Tá tendo blitz aqui na frente da loja, mas meu carro fundiu o motor, gratidão. Então não tem perigo de eu cair na blitz, porque meu licenciamento e meu PVA tá atrasado. O quê? Homem é homem, né? É, não pode ter medo de escuro não. Vou pegar o prato lá embaixo, né? É. Tá meio escuro. É porque eu tenho medo. Aí eu pedi pra tu vir comigo, vi? Vai na frente. Puxa, o que é que é aquilo ali, boy? Homem é homem, né? O que é que é aquilo ali? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, bag. Perigoso até na calça ele cagar. Prévia de Qual é, qual é, qual é, qual é, qual é, Ivan, Ivaldino Vieira Monteiro, assunto de hoje. Qual que é assunto? Kuzê ki nhos kre pa ser asuntu? Asuntu ta ser kel ki nhos kre. Mi N sta li ta spera nhos komentáriu pa nu fala un poku. Kuzê ki N sa ta faze? Kuzê ki N sa ta plana nes momentu? Nes momentu nu sta na na produson di série di mundu di Comics Tarrafal. Primeru episódiu foi ben aseitu, até dja sta na YouTube. Nhos ta poi Comics Tarrafal di mundu, nhos ta enkontral. Ken ki kre pode bai dipos des vídiu, poi na na YouTube Comics Tarrafal di mundu y oras ki abri nhos ta interaji, nhos ta fla vin pelu Anilton Levy, tipo mi Anilton Levy ki manda nhos bai. Asi N ta odja, N ta komenta kes últimus komentáriu ki bai, ba ta intende? Nhos ka ta odja-m gosi li, dipos di li nhos bai poi na YouTube di mundu Comics Tarrafal. Ken ki ka odja? Ken ki odja pa torna ba odja pa rekorda porque parti 2 sa ta ben, ok? Sa ta ben, nu sta na produson del. E tanbe na dizembru, 10 di dizembru, bo ki sta na ilha di Santiagu, Tarrafal mas presizamenti, pode ten posibilidadi di odja-nu na palku ta aprizenta es trabadju, ok? 10 di.